31. Haleluya. Ivesi iyaqala. Haleluya. Sithi isihloko phezulu icebiso kukumkani. Haleluya. Apha sibona umama kakumkani uLemuweli. Haleluya. Eyala unyana wakhe. Haleluya. Uthi xa thetha lithi xa iqala levesi ithi amazwi kaLemuweli ukumkani waseMasa awamqeqesha ngawo unina. Haleluya. Uverse 2 uthi yini nyana wam, yini nyana wesizalo sam, yini nyana wezibhambathiso zam, amandla akho musa ukwanika amankazana, iindlela zakho uzinike abo batshabalalisa ookumkani. Asiyindawo yokumkani Lemuweli, asiyindawo yokumkani ukusela iwayini, asiyindawo yezidwangube ukuthi siphi na isiselo esinxilisayo. Hleze basele bakulibale okumiselweyo, balijike ityala lonyana bonke beentsizi. Isiselo esinxilisayo sinikeni abatshabalalayo, newayini yinikeni abamphefumlo ukrakra. Mabasele abo babulibale ubuhlwempu babo, bangabi sabukhumbula ububi babo. Kuthiwa kuwe ke ngoku, kuthiwa wuvule umlomo wakho ngenxa yosisidenge, ngenxa yetyala labo bonke abadlulayo. Verse 9, vula umlomo wakho, gweba ngobulungisa, ugwebe ityala lolusizana noluhlwempu. Haleluya. Ndifuna ukutsho ke qhawe ndithi amazwi eziyalo ndicela uwathathele ingqalelo, ngoba ndilapha mna kungamazwi eziyalo. Ndeva inkokheli yam yaseFaith Mission isithi ungalirhuqi igama loThixo wethu, ungayotywa ngamankazana. Amankazana akhona mfo wam, utywala bukhona, lezi ziyobisi zonke zilapha phandle apha zikhona, zi-available. Kodwa ukuba yindoda kuthatha izigqibo sothi le nto andizukwazi ukuyithatha ngoba izawuafektha ikamva lam. Uzawuthi xa ufuna ukhula ungakwazi ukukhula ngoba ezaa nto aziyikhulisi indoda, ziyayidodobalisa. Ndikhe ndasela ndiyabazi utywala, ndikhe ndametsha ndiyawazi amankazana, kodwa kuyo.